Tovar kaselam ahut drain kavedet ajok langteng nahok-etlo, Sarsing Tokbi. Kedamtang aningkan rong rup arlo ta tovar mesen nangji pu mathasi Tadolangso arong ta tovar selamsi rat atum kedam kevang kejoi keji aphan rongbong atovar selam ponlo. Bonseta tovar keselamdet aphi drain kavedet ajok Tadolangso arong amekar Sarsing Tokbi ok alangteng abangke tovar ketuk inghansi langteng arlo dam-etlo. Lapen langteng non apor inghan kedokok ajok langteng nangbibomsi nangkombomlo. Laso ajok Sarsing Tokbi lapen ahem asor lapen rong asar atum pen prapjin pen tovar drain nanghut nangji pusi lamthe chepaklangpon. Tangte non Tadolangso arong amekar lapen rong asar atum pen kaningri alamthe arjupon sedang. Tapat pen Barnabas Bey, News Fast Karbi Anglong. Pini nelitum media kepha nangkok, kehang nangkok alamthe ke lapuson helo. Non dak ke Tadolangso arong lo. Lapu ke rongsopi bare Rongbarim atovar lo, school, LP school pen atovar lo. Lapen labang ke Rongkeroi Tapat a-road lo. An labangso atovar ketuk ahut abang nelitum thek-un-e. Amatsi labangso JCB ketuk abang hapu a-drain selamledet. A-drain tuksi labangso alang abang ke hapu papili pusonte ladak tovar klongklong along ke a-on nangkoikedetpo, nangstokkedetpo. Amat non ke labangso a-drain kave pen ajok non ke arni soklang pu. Selo arve jang pulote ladak gari motor vele lo ikeng pen kedam anta dongpluk pluk dongvok vok ason inghan osol osomar kedam anta kasiksak kedung. Lapen ke lapu aber abang ke neli ok alangteng lo. Labangso a-on abang ke lapu ner nangplengpo. Labangso alangteng alongsi labangso a-on abang ke lakvarpo. Anke neli ta kedukdet pensi labangso ok alangteng choram chorong hajira chongdat pensi anta kachobonai. Anta non penang an ke labangso alangteng along nangpleng-etlo. Anon ta lahai a-on, lahai koihup anta, la non arve jang lote, sop alangteng si, kene labangso a-on ke kepleng nangpo. Lasi neli nanglitum aphan kachiningri mate kapachini angtung lasonlo. Non lapu Rongbarim LP School pen labangso a-drain abang ave do pulote labangso a-on pu nangvangvedetji. Lasi labangso a-drain abang nanglitum komatsi kabonaiji ma, mate neli methang tong kachebonai nangji ma. Lasi nanglitum labang ke neliphan klarlak pen nangthan asonte mepari. Athema labangso a-drain alongsi meme ave pulote labangso atovar abang ke lake arve kejang ahut ke lake dam meme melo, padong meme melo. Aphuthak kachelat kedarit kedam atum pen danglok, school osomar pen danglok, a-on anta pu neli langteng ako neli ke keloss ako loss lithot lithotlo. Prapjin pen nanglitum labangso a-drain abang nangkacheselamji aphan nanglitum aphan neli ahin pen chiningrilo. Chingki longlelang, kehut ta thek-un-e, lapen ke laka kachebonaivek atum aphanta chingki longlelang, amat ke. Tovar cholanglo, alangtum ta tovar selam pote drain nangji pu abang ke. Lapen ke PWD asor atum aphanta nangtumsi PWD a-department atumsi bonai nangji ma, mate ne methang ma ta neli phone pi-call lo. Sa alangtum abang pulo, lake komatsi lapu keklem a-contractor ma, halatumsi klem nangpo pu drain abang ke, netum ale. Lake aron ateng pen chingki chethan nangkokpo, athema neli ta luksan orat abang chokchedet di, netum tangka dukdet toradet pensi ta keklem penang pusi la langteng teng peme, non ok ta jon 2800 neli ningkan 2 aphrang lolo. Masa labangso alangteng jongsi apu nang, nanghan nang-or thip pute ok ta do thai avelo, neli ta keloss thip pi khangjangpo. Pusi laso abang ke neli ta Aron ateng pen alangtum aphan chingki chethan jokledetpo ke. Sarsing Tokbi, Tadulangso. Choro parpiklo, apor ateng pen dak Tadulangso arong along nangkapili thek apot nangtum aphan chorolo. Lasi neli dak Tadulangso akangbra pen media ahin pen kapachinidunji ke lasonlo. La amen ke laso tovar. Kedamtang haphrang ahut ke laso tovar ke JCB pen ta nangrokre, methang rong arat pensi klemlo, mesenlo. Amat non abang ke kedamtang arni JCB pen tovar nangselamlo. Amatsi JCB pen tovar kaselam ta ajo si nangselamlo, amat kaselam abang memedetlo. Amatsi parni selam lam arve kethe pen ajok lahai longle on ta pu sarok nangvarjaplo, anke laso sarok along ke penang an kasiksak dokoklo. Amatsi pu amuk Tokbi hem alangteng along ta neli kachechardun ateng pute alanglitum langteng kachehut tame penang an khedamlo, lapen ok ta penang an joklo. Sitame laso JCB pen kehut pen ajok laso longle a-on abang ke langteng along a-on vardamhetlo, laso langlo kepon pen ajok. Amatsi neli kachinidun ateng pute Tokbi hem alangteng tame penang an kalukson dolo. Lason thakthak si tovar tame hala ke Tadulangso LP School lo, dak ke student penang do, lapen sir atum tame heloving pensi kevang, anke gari motor ta non ke kachepon akesung dokoklo. Apotsi neli kachiningridunji abang ke laso tovar nangkaselam abang prapjin pen la drain nanghutpi asonte pusi neli ke dak Tadulangso arong sar pen tame chiningrilo. Jongsi nangselamle putangte nelitum rong arat pen cheselam thupo, alanglisi daito tame chihum pon thu nangpo pusi neli ahin pen pachini pon thulo. Neli men ke Roliwel Hanse, Tadulangso arong sar. Neli kipudunji abang ke la kehutvek abang prapjin pen non arve jangje ako nangcheselam nangpo pu anatlo. Athe nelitum ta labangso ok alangteng kehut ke nelitum non ta keram kerong pensi kehut, lapen labangso ok anta labangso alangli a-on jongsi arve jang pen thokdam hup pulote labangso langteng ke virdet pu mati. Anke inisi nelitum asai chinghoilo keduk pen. Lasi prapjin pen labangso apot nangkehutji aphansi kadokave komatma contract sitame prapjin pen non arve nanghirhe ako nangchiklemji aphansi chiningrilo.